Oke saudara, ini mau nyetrum ya, mau nyetrum, bukan mancing, ini mau nyetrum. Soalnya ikannya udah aku pancing berkali-kali nggak mau makan gabusnya, ikan gabusnya nggak mau makan. Udah pakai umpan kata-kataan, pakai umpan kata beneran, nggak dimakan juga. Ini saya kembali lagi mau saya setrum ini. Oke saudara, sekarang saya mau nyetrum di sini ya. Banyak sampahnya tapi airnya bersih. Airnya bersih ya. Ini ikannya gabus banyak ini. Ikan betiknya banyak juga. Udah aku pancing berkali-kali tapi nggak mau makan. Udah pakai umpan kata beneran, kata-kataan sama juga nggak dimakan. Sekarang saya mau setrum ini. Oke ya, langsung saja. Oke dulu. Layak goreng saudara. Petik. Gabus bos. Mana? Gimana tadi? Dia masuk dalam. Mana? Sudah tadi. Sudah, sini kami mari bertempat lah. Wow. Mana saya terbang lagi? Ayo, Pak. Terbang yang masuk tak nampak. Oh, ya.
Mana? Di mana? Kayak Hilang saudara. masuk itu lubang ah. Tuh ikut air. Ikut air. Ayo masukkan. Ayo goreng ya. Ayo goreng masuk. Ini dibuang. 그치. 으이, 괜찮대요. 가오가오냐. 좋죠, 아주. Gede mas. Mana? Oh, lari. Ini ya. Kemana? Jangan kena sok. Aduh. Hilang. Juga jangan. Oke bos. Dapat lele juga. Betik yang banyak ya. Oh betul pan. Betul. Wah, ternyata ada burung juga ngintip di atas. Wah, buang. Oh, cibai. Lanjut. Tahu dah lama. Rekam. Oh pandai ya. Sudah, Saya pandai ya. rekam. Ya sudah. Wih. Oh ini semua pandai ya. Besar. Oh, saya pun tak nampak tadi. Gabus bos. Babon. Mantap. Oke. Ya. Tuh, dua. Wah. Wah. Mana? Satu lagi kan? Iya, di bawah. Ini.
Ah. Sudah habis. Wah, kan ini. Oh, tak. Ni. Wow! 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 Kesetrum. Kesetrum, bos. Wah. Mulut ikan boleh nyetrum ke, bos? Wah. Mantap. Jos. Woi. Masih nyetrum lagi. Wah. Ini masih nekannya. Wah. Mantap, mantap. Yang lain lepas. Lanjut. Tuh, jangan show. Gabus. Gabus. Petik, bos. Ini terlalu besar, bos. Kita lepas saja. Terlalu kecil. Oke, udah capek. Mau balik dulu, mau pulang. Nanti dilanjut lagi. Oke.